One reha. One reha ko. Puci one apa, wan? One ya bolo mai ranga dite, wan. Oh, pande apa ya? Bolo sai gala dite. Sampai apa? Lang one gala. Sampai one neka lang gala ho. Gitu. Poli gitu lite ga wae koon. Poli gitu lite ga wae koon. Itu main te ga nggo caran. Cara ya, lipat, iyo, lipat, iyo. Lipat berapa senti kira-kira? Ho lite ga ukur ho, ukur ca, iyo. Telu, telu apa? Telu apa? Moso. Moso ho, gitu. Nah, poli gitu lite ga, nenggitu. Lipat terus, ya? Lipat terus gitu. Pokoknya sampai, ya, sampai gitu. Poli gitu ga balek. Balek. Oh, balas dia, balas. Balas ga. Balas lite te ga. Oh, balas. Balas ho ite ga. Suang kalin bo lipat yang pertama, lipat yang pertama. Harus manga kin bakok nggo. Ai ho ingasan toto ya. Oh, harus manga bakok. Nitu tandang. Tandang nggo ai. Kali ya pecing hi nana ya pase sapu. Pecing hi nana ya selek kopi. Tapi ya, ni Marikus. Iya. Ya, ho ata ya mesen ite, lut tegi da sangge da seka one temu tana Manggarai ho ite. Iya. Ho tadi le cala nganceng ko ya, rei one ise ema ata ya bae agu pecing ite. One mai pase sapu. Co keta ya caran kut nganceng tunti kemuning bliseng germus lite. Iya. One mai apa ngasang hane ho keta Marikus? Apa destar? Destar, iya. Destar. One mai sapu ho dite. Co cara apa wolet neho dite. Apa? Wolet kut ciri nunggu apa? Iya. Berarti ata sebenarnya adat Manggarai ho ga nunggu model nunggu. Iya. Sapu ata ya perlu nae ta apa eta saya gitu. Iya. Mungkin nganceng di penjelasan gitu ya. Iya. Mulai dari apa ngasang? Dari one mai apa nen? Kut nganceng ciri nunggu, ciri neho nunggu. Daman ditoto sekali ya, Om apa? Ciri nunggu, nunggu apa nunggu. Iya. Cok ta cara apa? Mungkin langsung ke dalam. Jadi ngasang selek kope pase sapu. Pase sapu. Pase ngasang ya? Pase sapu. One pase sapu ho, tandan ngasang ata rona, kut mengkek agu jengkek ni hia, pase agu sapun hia, selek agu kopen, kur tandan ngasang nggo ata rona ho, tu'a hia. Ai one ngance kole pake la ata uwa. Ngance kole pake la ata tu'a. Ai sapu pake mi ngasang. Sapu pake. Sapu pake. Kut jengkek agu mengkek. One mai pase sapu selek kope hitu, kut mangan ngasang jengkek agu mengkek. One mengkek ho kole. Kut wedar watu kembaru dite. Tetap pase sapu selek kope. Ai hitu min tandan ngasang ata rona. Ciri khas one mai ngasang ata rona. One mai hitun lite. Eme bae ngasang pase sapu, nggo tere te tu'a nana. Tu'a tite ge. Ai bae lite pase ngasang sapu. Tu'a ngo mengerti, ngo mengerti. Do bokong. Itu tara nggon. Le, anak, ite weli ge. Kaeng kilo ga. Begitu. One mai kaeng kilo hitu, nitu tandan. Tandan nggo ai. Kali ya pecing hi nana ya pase sapu. Pecing hi nana ya selek kope. Bao pase sapu, lari reba, lari koe, ngance. Tapi pase sapu ata mesen ho, ngepuk. Ngepuk. Ngepuk sangger taung wintuk. Tu'ar sangger taung nuk. Ngepuk sangger wintuk, tu'ar sangger nuk. One me ngances tu'ar sangger nuk, ngepuk sangger wintuk, berarti ata rona tite ga. Nah gitu. One mai hitun. Kurut mangan tanda tu'ung tu'an ka. Manga kaeng kilo ga. Kawe beka agu buar. Nah gitu. One mai kawe beka agu buar. Eme da curup cama ubus. Cumang cama uwa, ata tu'a neng cumang. Kut petik ngasang wekin hia, kut tanda ngasang ranga. Itu tara gitu ya ngasang arti dari pake pase sapu ho selek kope. Kira-kira co cara apa nge wolet nge? Itu tegi da. Wolet ho lite ga. Rencana lekas apa tuh? Iya. Lekas. Ai ho ya Ai ho'o ya sapu. Ya, sapu. Dia segi empat deh. Apa, taram. Apa istilah ho'o ge, ini Marikus? Apa ngasang? Destar, destar ya? Destar, ya. Destar ho'o lite ga segi empat ya. Segi empat. Ho'o segi empat. So, cara apa? Cara pertama hia lite, pande di'a-di'a keta. Ai sapu selek ho'o. Pande di'a-di'a. Main hitu main lite ga, emi comong agu comong. Comong agu comong, ya? Iyo, comong ho'o. Ai segi empat ga ho'o. Segi empat. Oh, gitu nih. Nah, pande lite one mai segi empat ho'o ga segitiga. Oh, segitiga. Segitiga ho'o. Ho'o segitiga ho'o. Oh. Ho'o ngasang segitiga. Segi empat laring cain. Laring cain segi empat. Bentuk apa gitu, segi empat itu. Main hitu main lite ga, nggo lite. Tabe laing, neka rabot. Iya, iya, iya. Gitu. No lite ngasang panden ga. Ho'o ngasang, ho'o ngasang kudut pande pasen ga. Pasen, ya. Nah, begitu. Ho'o ngasang kudut pande pasen. Iya. Aku ada nama panden ke. Terus, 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 terus. Nah. Ya, terus. Ho'o, main hitu main lite ga nggo caran. Cara ya, lipat, ya? Iyo, lipat, iyo. Lipat berapa senti kira-kira? Nah, ho'o lite ga ukur ho'o, ukur ca, iyo. Telu, ya? Telu apa? Telu apa? Moso. Moso ho'o, gitu. Oh, gitu. Nah, poli gitu lite ga, nenggitu. Lipat terus, ya? Lipat terus nenggitu. Pokoknya sampai, ya, sampai gitu. Poli gitu ga balek. Balek. Oh, balas dia, balas. Balas ga. Balas lite te ga. Oh, balas. Balas ho'o ite ga. Suang kalin bo lipat yang pertama, lipat yang pertama. Harus manga kin bakok nggo. Ai ho'o ngasang toto ya. Oh, harus manga bakok. Manga bakok ho'o. Begitu. Begitu, gitu. Oh, harus manga kin bakok. Harus manga kin bakok. Iya, balas kole gitu. Ah, gitu. Gitu. Intinya, begitu tete. Poli gitu ga. Lelo lite ukur ga. Eme pas, eme toe, teke cengkalin gitu. Ya, ya. Ya. Pasen beli lite ga. Jadi nggo. Pasang ini apa? One sa'i? One sa'i. Oh, be musi hot bakok di pertama. Musi hot bakok. Oh, gitu. Pasen lite ga nggo. Oh, gitu. Nggo cau ho'on. Nggo demet ho'on. One reha, one reha. One reha ho'o. Puci one apa, Van? One ya, bolo mai ranga dite, Van. Oh, gitu. Pande apa ya? Bolo sai gala dite, sampai apa? Lang one gala? Sampai one neka lang gala ho'o. Gitu. Poli gitu lite ga, waek ho'on. Poli gitu lite ga, waek ho'on. Gitu, gitu. Ho'o de ngasang pase de. Oh, pase musi itu, oh, gitu. Poli ceko ho'o. Ceko. Oh, ceko musi. Ceko musi. Ho'o ngasang ceko. Ceko. Poli hitu ga lite ga, emi kole ho'on. Oh, emi itu. Emi ya, wiwit ho'on lite. Wiwit. Wiwit ho'on. Wiwit situ. Bangger wa nggo. Bangger wa. Oh, bangger wa. Bangger wa nggo. Poli hitu ga, ceko kole ga. Ceko, ceko bolo mai ho'o. Ceko bolo mai. Oh, gitu. Ceko bolo mai. Poli hitu ga emi kole ho'o lite ga. Ho'o. One mai ho'o, ho'o. Ai masing-masing model lah. Soal apa sapu ho'o. Ceko kole? Pongo. Oh, pongo. Pongo ho'o. Oh, cuma tau hio, bo. Cuma tau hio, bo. Nenggitu. Landing ho'o lite te harus manga cermin, oh, iya, apa. Iya. Nah, ai co kut dia lah. Ceko di dia, ceko pande di'a-di'a, nenggitu. Waek kole ho'on. Oh, waek kole. Waek kole hitun. Poli hitu ga, pande kole ya ho'on, ceko kole ho'on. Yo, yo, yo. Oh, itu, oi, raping itu. Gitu. Eme poli taung situ lite ga, pongo be musin lite ga. Pongo lite ga. Eme pongo hitu lite ga, landing hio bo lite harus pake cermin. Ya, itu. Harus cermin supaya denet, ya. Neka ho'o di lalaku lite tete, ya. Ai toe pake cermin ho'o, hanya ya raba-raba, rasa-rasa saja. Anu gitu. Rapi, rapi. Nah, rapi, gitu. Poli hitu ga pongo ho'on. Ho'o de istilah ga. Kita ceko pertama, Bu, kalau tembus apa? Sehingga baru cuma tahu dah. Iya, cuma tahu so, iyo, gitu. Gitu, itu, gitu. Luar biasa, gitu. Pak. Terima kasih banyak ke Om Edik. Saya jadi ya, mungkin gitu ya. Cala nganceng ya laku ta, one reha. One reha ho'o. Puci one apa, Van? One ya bolo mai ranga dite, Van. Oh, gitu. Pande apa ya? Bolo sai gala dite, sampai apa? Lang one gala? Sampai one ya neka lang gala ho'o. Gitu. Poli hitu lite ga, waek ho'on. Poli hitu lite ga, waek ho'on. Gitu, gitu. Ho'o de ngasang pase de. Oh, nah, pase sapu. Oh, gitu. Wih. Poli ceko ho'o. Ceko. Oh, ceko musi. Ceko musin. Ho'o ngasang ceko. Ceko. Poli hitu ga lite ga, emi kole ho'on. Oh, emi hitu. Emi ya, wiwit ho'on lite. Wiwit. Wiwit ho'on. Wiwit situ. Bangger wa nggo'o. Bangger wa. Oh, bangger wa. Bangger wa nggo'o. Poli hitu ga, ceko kole ga. Ceko, ceko bolo mai ho'o. Ceko bolo mai. Oh, gitu. Ceko bolo mai. Poli hitu ga, emi kole ho'o lite ga. Ho'o. One mai ho'o, ho'o. Ai masing-masing model lah. Soal pase sapu ho'o. Ceko kole? Nah, pongo. Oh, pongo. Pongo ho'o. Oh, cumang tau hio bo. Cumang tau hio bo. Nenggitu. Landing ho'o lite te harus manga cermin, oh, iya, apa. Iya. Nah, ai co kut di'a ra. Ceko di'a. Ceko pande ra di'a, nenggitu. Wae kole ho'on. Oh, wae kole. Wae kole hitun. Poli hitu ga, pande kole ya ho'on, ceko kole ho'on. Yo, yo, yo. Oh, itu, oi, rapi itu. Nggitu. Eme poli taung situ lite ga, pongo bo musin lite ga. Pongo lite ga. Eme pongo hitu lite ga, landing hio bo lite harus pake cermin. Ya, itu. Harus cermin supaya dendet-dendet, ya. Neka ho'o di lalak lite tete, ya. Ai toe pake cermin ho'o, hanya ya raba-raba, rasa-rasa saja. Kan gitu. Rapi, rapi. Nah, rapi, nggitu. Poli hitu ga pongo ho'on. Ho'o de istilah ga. Ya, kita ceko pertama, Bu, kalau tembus apa? Sehingga baru cumang tau dah. Iya, cumang tau so'o, iyo, nggitu. Nggitu itu, nggitu. Luar biasa ini, Pak. Terima kasih banyak ke Om Erik. Saya jadi ya, mungkin hitu ya. Cala nganceng ya laku ta Om Erik, laku coba damang di'a laku panen, kemudian ite penjelasan, ite toing tuh. Iya, iya. Laku apa? Coba apa kole? Nggitu. Ya. Baik, ende ema ase kae, jadi ya, kudut apa ngasang, lut agu lorong tegi dise ende ema ase kae, co'o cara ya pase sapu, jadi aku coba damang toto laku agu kamping sangged ite, ya, Ema Rikus tong apa, ata apa, bantu toing. Iya. Termasuk ke bagian apa. Jadi ya, laring cain buka, jadi ya, buka de ho'o. Olo buka de ho'o. Buka de hitu. Bagian apa. Jadi ya, laring cain posisi ya, apa ngasang, daster, destar, ya? Destar, destar. Destar, oh, segi empat, ya? Segi empat. Segi empat. Kemudian pu'ung mulai ini tiga. Pu'ung mulai ini tiga, emi comong agu comong. Comong, comong, ya? Comong agu comong. Oh, gitu ya? Comong, comong, ya? Iya. Comong, comong. Comong agu comong. Sampai membentuk ke apa namanya? Segitiga. Segitiga itu, ya? Iya. Pu'ung. Kena cemayon ta. Segitiga. Bentar, ya, ya, lite apan. Ini lah, Om Hendrik apa? Om Rikus toing gitu. Iya. Pas buka apa ya? Iya, pas gitu, segitiga. Iya. Ya, segitiga. Ujung dan ujung bertemu. Kita buat model segitiga deh. Poli hitu ga mulai apa? Lipat. Lipat. Lipat pada bagian apanya? Bagian bakok, ya? Iya, bagian dengan lebar lipatan ho'o ga tiga apa ya? Iya, tiga itu, tiga apa? Tiga moso. Iya, tiga moso. Tiga moso, ya? Iya. Go, ya? Tiga moso, ya, tiga moso. Kemudian baru lipat kole. Lipat kole. Intinya lipat ho'o jangan sampai tadu apa? Warna apa? Warna putin. Warna bakok. Bakok itu, iya. Poli hitu ga, supaya tetap terjaga, tetap terlihat apa? Warna bakok, balek, balas. Balas itu. Ya, Om Hendrik? Iya. Begitu? Iya, betul, betul. Jadi, sampai deh. Sampai, oh, gitu. Gitu. Balas, kemudian baru? Nah, balas lagi. Balas kole? Iya. Balas kole. Gitu. Ya. Boleh itu ya? Boleh balas kole itu? Balas kole? Iya, balas lagi. Intinya, apa, jangan sampai apa? Neka tadu apa? Iya, tadu putin. Neka cahaya apa? Bakok. Warna bakok. Gitu kole. Gitu. Ya. Nah, gitu. Oke. Ya, itu. Boleh itu kah? Baru apa kole? Balas kole? Balas kole, ya. Balas kole. Baru pase. Oh. Baru sampai pase. Sisakan apa? Sisakan segitiga ho'o. Dalam hitungan pisa ca pagat. Ca pagat setengah. Ca pagat setengah. Iya, ca pagat setengah. Ca pagat setengah. Tergantung ukuran kepala. Tergantung ukuran apa? Sai dite. Sai dite, iya. Kemudian baru? Pase. Pasang, du pasang kah? Pasang be musi mai ho'o, ya? Ya, be musi mai gitu. Be musi mai warna bakok, iya, ya? Warna bakok, iya. Gitu ya. Kemudian wolet ga. Terus lite ga? Sekarang wolet ho'o. Wolet hitu. Ho'o ukur. Nganceng apa? Toe ma co'o na nggo'o, nggitu, lebih kino. Manga ya. Nggitu. Tabe dite ite. Yo. Ai ndola ho'on. Ndola hitu, ndola. Baru ceko ho'on. Ceko, ceko. Hot lebi, lebi, yo. Ceko, ceko ngger eta. Ceko ngger eta, nggitu. Kemudian lite ga. Yo. Eme poli hitu lite ga. Yo. Las deh, tabe ite. Yo, yo. Wolet. Wolet. Wolet ho'on lite ga. Yo. Tabe ite. Yo. Wolet ho'on. Berarti ceko. Damang langsung ke penjelasan hitu. Iya. Nah, musi main? Iya. Ceko ho'o musi main. Baru tarek ke lindit supaya kelihatan rapi. Rapi. Tabe ite. Iya. Nah, nggitu. Tetap penjelasan itu ya. Iya. Jadi kita bentuk dia sebagai ini pase sapu memang. Coba, damang, pase sapu yang nilai adat Manggarai ini, iya, supaya balik lagi dia. Sekarang ini diikat dengan yang tadi sudah dilipat, oh, yang di belakang itu? Di belakang, baru dirapikan, dirapikan mulai dari depan sampai belakang. Oke. Berarti cumang tau apa ya? Cumang tau apa? Cumang tau da apa ho'o? Pongo. Pongo. Ya, oh, berarti miko hitu one mai cecop dite. Poli ya nggitu ga. Ya. Ho'on kole ga. Ya. Begitu. One mai hitun lite ga, nenggo'o i. Ya. Baru tarek. Tabe ite. Ya. Tabe ceket. Ya. Salah, Ibu, salah, pasang, salah. Iya. Salah. Tabe ceket. Apa bail ho'o lite? Tapi bail ho'o. Apa bail, apa deh? Iya, terlalu, terlalu apa? Terlalu apa? Terlalu kecil ya? Ya, terlalu kecil dia punya ininya tadi. Ya. Oh, harusnya lebih lebar lagi? Iya, pas ini tadi. Hanya ini mungkin terlalu panjang dia punya ininya tadi. Ya. Oh, intinya musi apa nih? Musi apa? Musi putin. Putin. Terus silang ho'o. Baru ini silang. Silang ini untuk jadi sapu dia. Ya. Gitu. Ya. Iya. Ini namanya pase, pase sapu. Pase sapu, ya? Pase sapu. Iya, pase sapu selek kope. Latang te ata rona. Ata rona. Ya. Silang de. Ya, silang de. Harus silang dia. Ya. Ini ceko be musin. Ceko be musin. Baru ini tarek. Ya. Cuma perlu harus putar-putar nih. Iya. Oh. Pas cumang pongo kole musi? Iya, pongo kole musi. Gitu ya? Tapi toe de, toe de. Masih belum rapi. Ini baru dibuat rapi baik-baik dia. Berarti dia ami ko bolo mai sermeng, ya? Iya. Bolo mai sermeng. Ai bolo mai sermeng hitu kut dia ya. Itang ko nias cecop-cecop. Cecop-cecop situ. Pase sapu. Pase sapu. Ini salah satu bentuk. Ya. Salah satu bentuk untuk pase sapu. Ya. Begitu, ini salah satunya. Nah, karena masing-masing kita itu tergantung dari selera. Selera, ya? Ya, selera. Berarti ini salah satu bentuk, ya? Ini salah satu bentuk model pase sapu, iyo, cara. Begitu. Oh. Begitu. Apa ngasang, cala manga ngasang ho'o, model ho'o ga? Kalau mau, tetap, tetap pase sapu gitu. Pase sapu keta kin. Oh, gitu. Toe ma ngasang cebana nih, ngasang khusus. Iya, tidak ada ya nama lain. Tetap one mai pase sapu selek kope gitu. Iya. Begitu. Iya. Dia mau model bagaimana saja, yang penting pase dia. Pase? Iya, pase. Pase. Jadi gitu. Ya. Mau bentuk nenggo'o i, bentuk ne cebana i, tergantung. Ini harus pakai itu. Iya. Gitu, ya? Oh, apa? Ke lolong kereta, Bu, ya? Iya, lolong kereta. Oh, ini apa, ya? Ha. Ame ini, oh, gitu, nah. Bom one kursi itu. Kalau di kursi lebih bagus. Oh, gitu, nah. Iya. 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 Ame neho hio ta dite hio bao ge. Lain lagi tu. Oh, lolot ho. Lolot gitu. Lolot ho. Lolot hio dion, hio daku. Ini pase sapu. Ame neho dite hio bo ga? Ame neho dite hio bo ga? Eme neho hio bo ga, nggo'o. Apa kursi, ya? Te. Eme neho hitu bo ga. Oh. Tetap pada satu posisi yang sama, ya, tapi beda bentuk. Oh, gitu ya. Neho dite hio bo, neho dite hio. Neho hio, hio bo, ya. Tetap nenggo'o kin kole panden. Ya. Nah, ceko musin. Ya. Ya. Tabe titik. Ya, ya. Damang harus ita sina ya. Iya. Sambil menjelaskan. Iya. Nah, ini bagian, bagian apa ya? Bagian yang lain apa nih? Sebelahnya. Coba dia apa? Sekarang bagian sebelahnya lagi. Bagian sebelahnya kita harus ukur pas-pas ini. Oh gitu. Coba, ya, coba, coba nih, supaya bisa dilihat oleh apa. Ini supaya bisa rapi dia. Harus nanti sebentar baru dirapikan, gitu. Oh, gitu. Nah, sekarang ini kita toe asal wolet kan. Ya, toe asal. Tidak boleh ya. Harus dia berbentuk betul. Ya. Berbentuk betul. Dia kalau minggu apa, ame lata apa nih? Lata selek itu. Iya. Ini bagian pase sapu, ya, sebagai laki-laki. Ya. Permisi. Ini namanya pase sapu. Ya. Ya, zaman dia ita one. Ame cara pertama hio lolong nggereta bu, nganceng kalau gitu ya? Ya, ya, itu tergantung dari sebuah selera. Sebuah selera. Selera masing-masing gitu itu. Itu tergantung dari kita. Tapi yang ya, neka nggereta kita bakok nih. Iyo. Bakok nih, iyo, tetap apa ya? Iyo. Oh, wih, keren tuh. Ini juga salah satu bentuk, ya, untuk pase sapu, salah satu bentuk. Ya. Tapi tidak sabar. Oh, harus saya ikat kalau mesti. Kerek-kerek banget memang. Asli deh. Oh gitu, oh gitu. Ya, supaya jangan terlepas lagi nih. Tahan, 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 saya. Ikut dia, dungka ho'o ke teta mai. Oh, gitu. Yang di tengah-tengah, oh, ya. Gitu, nah. Tarik. Oh, harus tarik sekolah itu, itu. Kalau dia miring. Kalau dia miring, harus one sai gala keta ko segitiga ko. Sai gala di tep te. Oh, iya, segitiga ya? Malah lebih ke sekolah apa nih? Iya, gitu. Eme gerak bail. Luar biasa ini. Oh, ya. Jadi cara ikatnya itu tergantung dari kita punya. Oh, gitu nih. Tergantung dari kita punya selera. Ya. Mau ke bawah, mau tunjuk kiri kanan, boleh. Gitu. Berarti yang model yang apa, ikat dari belakang, Bu? Oh, gitu ya? Iya. Gitu ya? Ya gitu. Gitu. Oh, gitu. Oh, gitu. Wih, keren tuh itu. Asik. Saya coba jelaskan ke itu apa ya? Tapi ya. Mungkin tahan sekali. Ya. Oh, harus atur lurus ya? Harus atur lurus. Dan itulah nilai-nilai dari, ya. Mengapa nih? Semacam ikon semuanya. Macam ikon semuanya. Baik, Wali dia, terima kasih ya, Om Hendrik. Dia masih kaya jadi ya, one leso ho'o aku untuk pertama kalinya. One leso ho'o aku diberi penjelasan, diajari cara pasang apa? Pase sapu. Pase sapu nih, iya, one sai. Tandan ga ame kut nanang lonto cama, lonto loce neki one acara adat. Jadi ya, lerem keta ya, te pelet agu manik keta one nai ame ya. Ite tata ya ngasang ata rona, pase sapu. Pase sapu. Tandan ga bahwa na'a tu ngasang adat. Jadi ya, one leso ho'o, neho ata ita dite, dise ende ema ase kae, ata manga ranga one temu tana lino ho'o. Jadi ya, ho'o hasil dari apa? Pase sapu berdasarkan apa namanya, tutorial yang disampaikan oleh Ma Hendrikus, Ma Rikus, one leso ho'o. Jadi untuk kelanjutan bagaimana lebih jelas, lebih detail, nanti saya juga akan coba secara khusus nanti meminta bantuan Ma Rikus, kudut coba secara tahap demi tahap nanti, sehingga ngance sangged dite tunti kemuning. Sehingga acara apa kat ngger olo ata lut agu lorong dite ya ngance pake ho'o model itu untuk sementara. Untuk ini sederhana saja, tapi menurut saya sangat pas, one apa. Agu rasa beradab tunga itu gitu, ame apa sih? Coba, iya, jadi, iya, ya, dia. Terima kasih banyak ke Om Hendrik. Iya. Nanti ya, ho'o model. Jadi ya, ame ita lite bo, nganceng buka pasang. Hanya hio bo te ada Om Rikus juga. Jadi ame pasang itu harus di hadapan cermin. Cermin. Cermin itu, ya, ngomong. Ada ikatan, semacam ada ekor dua, semacam ekor ikan di laut gitu. Ini sudah sangat bagus nih. Kemudian bagian depan. Jadi cara cecop-cecop sio nanti akan dijelaskan. Nanti tinggal menunggu episode selanjutnya. Jadi terima kasih banyak. Ya. Terima kasih banyak. Ya, terima kasih. Terima kasih. Nah, itu. Jadi ya, itu sebuah mungkin pake di lite itu ya, coba nanti. Sama beda saya. Pas deh, pas. Pas. Sama saya ini gitu, gitu. Jadi ya, Ma Hendrik, jadi ya, mungkin itu kole bo reweng ite, jadi ya, ai dor keta bo bokong ata poli tombo dite. Iya. Arding ata poli pecing dite, lut one mai bate rei dami. Iya. Jadi ya, wali dia Ma Rikus, naka delek, mose delek, latang tana ngalis tuka ngengga dite. Ya, apa kata te rei dami bo ga ya, tei lite penjelasan. Iya. Jadi ya, tentu ho'o kole bagian dari ya, hiang agu momang dite latang te sangged adak. Iya. Tana Manggarai kuning kalo soro dise empo, mbate dise ame. Ngaji bengkes agu porong ma pu'ung no'o mai sangged ase kae one temu tana nia kat wana lonto golo kaeng beo ho'o, jadi ya lut agu lorong. Tunti kemuning. Boto hemo agu mamur semua. Iya. Jadi ya wali dia latang te sangged bae agu pecing, pati cear, winggi cear. Jadi ya, te reweng kanang kole laku ma, jadi ya, ho'o kole ya, iya, tuak kudut naka, iya, kapu sangged reweng. Iyo. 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 Tabe. Ho'o kole laku ma tibat apa ata poli derek, ata poli reding, kamping agu ite. Iyo. Kudut ngasang wecak welas tai. Tewar wuas te. Yo. Pu'ung one mai pu'ud sangger curup. Nggitu koles ngasang torok agu tombo. Ya. Porong ngasang torok agu tombo situ, neteng bendas neng webar situ. Neteng golos neng tombo. Tombo. Kudut ngasang te popong kiong ala keta kali. Sangger taung ruku ata manga one tana Manggarai ho'o. Ata ngasang kuni agu kalon tana Manggarai ho'o. Ya. Neka koe mamur, neka koe hemong. Ya. Kut mbate ngasang tae hitu. Kudut ngasang urang tali wuat, tungku tali wunut. Wa-wa tungkus ngasang curup situ. Wa-wa urangs ngasang tali wuat situ. Kut manga rakat agu ndeng wele anak. Hitus torok agu tombo daku bo. Porong sangger torok agu tombo situ, neka mamur koles, neka hemong koles. Yo. Yo, neka reweng dite, toe ma cial agu celan te. Ho'o kole reweng daku, ngasang kapu, ai ite ngasang kudut ngasang wewa neteng bendar hitu, kut pecing ngasang one weki, sangge taung weki Manggarai. Toe ma cial agu celan, one tuak ho'o laku turan, one robo ho'o laku tombo. Tabe. Terima kasih, Ema. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Luar biasa. Ya, jadi luar biasa. Keren. Begitu. Yo. Yo. Tabe. Ho'o kole laku mat. Tibat. Apa ata poli derek, ata poli reding, kamping agu ite. Yo. Kudut ngasang wecak welas tai. Tewar wuas tai. Yo. Pu'ung one mai pu'ud sangger curup. Nggitu koles ngasang torok agu tombo. Ya. Porong ngasang torok agu tombo situ, neteng bendas neng webar situ. Neteng golos neng tombo. Tombo. Kudut ngasang te popong kiong ala keta kali. Sangger taung ruku ata manga one tana Manggarai ho'o. Ata ngasang kuni agu kalon tana Manggarai ho'o. Ya. Neka koe mamur, neka koe hemong. Ya. Kut mbate ngasang tae hitu. Kudut ngasang urang tali wuat, tungku tali wunut. Wa-wa tungkus ngasang curup situ. Wa-wa urangs ngasang tali wuat situ. Kut manga rakat agu ndeng wele anak. Hitus torok agu tombo daku bo. Porong sangger torok agu tombo situ, neka mamur koles, neka hemong koles. Yo. Yo, neka reweng dite, toe ma cial agu celan te. Ho'o kole reweng daku, ngasang kapu, ai ite ngasang kudut ngasang wewa neteng bendar hitu, kut pecing ngasang one weki, sangge taung weki Manggarai. Toe ma cial agu celan, one tuak ho'o laku turan, one robo ho'o laku tombo. Tabe. Terima kasih, Ema. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Luar biasa. Ya, jadi luar biasa. Keren. Begitu.